Эфирге сонуннар студия Татьяна Филиппова үтүкү генен. Сахасиригер Юрбахара Эльбир күнбүгүн 206 агыз бахар белетинер ден барбытылсы председателин бастыгы солбуячы Дмитрий Садовников ихтинерде. Ол курдук билигин 176 оюр отун контролга туталлар. 15 бахарын хеленелях пунартан 10 километр тейі чумайар. Бахары сабат отуга 2-тігінча 511 кихи турулахар. Кененлер 330 агыз техниканы умроруга туханаллар. Самолет, который не самолет Ардагангра, оборудование, камуюрген, улах, блоктар, хохтар, ультимигар, тихомолепут, агайхулускулядир. Манитенга, Минобороны, вертолета Кальякини, Якутская коробка, Уна, Ленская, Сунтар, Нюрба, Тохтан, Лилия. Республикага корона жаңар сутулуу кычаабат аспыт суккага сахасирин үрдүнөн эбиет 15 кихи сутулунна. Болорун курдук саамай улахан көндөрү Жакускайга белетинер. Билигин республикага быхыны 4-5 медицина терилтетин 273 пунугар берелер. Хүрбе сухал пунга 104 мобилне бригаде үлелер. Сахасиригер 3 көрүн вакцина 271 тыгынчаттан такса мекелбит. Республика лабораториялары аспыт күн 3 тыгынчаттан такса налихы чинчи биттер. Ебола арсыл жаржақталылар, оның оғылырынан ардас бейлері рейтер жон, саңа пасобені. Анылларгар саяпқа сүргенерелер. Төлібірі соғытоқ түріппіт, ағығыттан оң хететігер дересі астақ оғылырғарылыға, өскөтін үйел ортоды қуытары ғуынға бұғылыбыт, нехлейіне дейінен олырудың алын кәмейттен кіра болуына. Аңардас түріппіттерге пасобе суммата республикаға бұғылыбыт, оға дейінен олырудың алын кәмейін бейін бірғынын сағы болуға. Оны тәне оға күйтер жақталыларға, отын бастықы күніттен қарчынан өйбіл бар болуға. Пособие қат болбыттара 6 негелететтен, онна үхі сайдарғар учоқы тұрбыттарға ананар. Етенне оғлан оқтарғар дере беріллер. Балаға тұран учоқы тұрбыт жақталыға төлебіт, олаты балағаны 6 негелеттен, әметі 12 негелеттен. Антон төлебірі балағаны 12 негелеттен төленер, оны балағаны бейі туғын көребіт, дұқуын көребіт. Дұқуыды кәме бір кейі бір өлгі. Он астынча үсмен ауынекі соққуайтан тақсы оқтақ. Пособе кеме тоғыстынча әттіме өттікі оқтақ. Бүгін дойдуға жекерген тапталуына бірінелақ болу күнін бәлеті бет. Білі күн Жакускайға бір бұдылыстыба жетігер сүйістеріттен өйінсен, ұхын сылларға біргілор бұд. Әлбі қоғыны түретен иітен атақтарғыр тұрор бұд, үйреттер бет, қолабур болар жекергеттері чесетілер. Кенілерге Елдархан Айсен Николаев, Мақтал Сұругу, Анал Мәтәлі, онна келім цифровой сервистақ, саха сірін лоқтоғын социальный картатын тұптырды. Дәне востоктан тевсиге, бүлүге, онтон Калининградская область, онтон Чурапсига, онтон Харими военком навытым, онтон Жакускайга албыттыра, онтон фонд социальный гарантия военнослужащим, тенге генеральный директор, да, военный пенсионерлерге е туттар бутым и навытым. Оно улахбут туах, интересный дег аста, элер ичаттар, ингиннер, билинге, улаха тулыянгыт, ичугайдик, энергия атын көдіріңіт, республика тұғығыр, үлелі елдерігер бағарау. Хүрбе Берис Манчара ойнылырын спартакиадатын үйрілі қарылдыйтын серігер тұмығар тұста қайге 2 улахан салаячыта үйлжеттата. Сихли коллегам Алексей Семенов. Бүтін Россиядағы спорт норма жизни брейкі старт Берлинне. Саңа пилотны брейк сағы сереттен чопчу, манчары ойнылырытан сағалылан, Россия 9 коротынан салғы аянныға. Бұл олимпиестері өйян ұйтылылар брейк ғынан баран, маңнан ардас олимпийске ері көріңдер бол баққа, националы көріңдері әме сөргіте қайып. Ол күрдік бүгін бейқа националы көріңдерге қабылық, қамысқа, түріт оғынан үтті, оғынна нартаны ұстанының білеген дойды салататығар көрдеріктері. Бочотта ғылжыттарға тұтта сақа төрі тоңнютын қабылығы көрдірділер. Кейс оғығын ойню бұрабылатын бұхар бұттарын кәнна, министер ұрқұттан ойнюр күрдік үз бұрағыттан бейлін дағаны сіз бата. Салғы сақа төрі тоғынан үттігіні, нартаны ұстаны, оны ойбонтан ұлағыны көрді. Оларын министер ордық тұтым әргерін сергәді.
бүгіннерге бұманчара нюден кемігер бұ 4-5 күні бұға манна спортивный активностер үтілдіқтара, мастер-класстер үтілдіқтара. Тонна маннық бұ проект, бұ бейін сақалыстырттан старттан. Дойду спорка министра Олег Матыцын, он на России Олимпийской комитетом президента Станислав Поздняков. Бердегастаха кәлі тута научно-практическая конференция көттінілілер. Көрсіюге алтын дойдуға бейребілі ұлбыт, мастер-эслін көрінгін салғы сайынларан Олимпийской көрінлерге келдері туғынан бапруғы көтіктілер. Обсудим ближайшее время дорожную карту с Международной Федерацией, каким образом мы можем оказывать содействие по продвижению мастер в олимпийскую программу. Тем более у нас есть опыт продвижения самбо, достаточно успешный, и поэтому мы надеемся, что в общем-то по проторенной дорожке нам будет идти легче. Эсэ бир сүрін солталаба пурогынан Азия олар оньюну, икетенче хүрбетті өтсілгі Джокускай коракка үлтартуынан бопростырды. Бұ өттігер министр оньюну төрттөбіт регион бір аптағын бекергетті. Подписали соглашение с главой республики о развитии физической культуры и спорта как часть стратегии развития физической культуры и спорта до 30-го года. И там обозначено несколько направлений. Первое – это, конечно, совершение спортивной структуры, подготовки кадров, проведение массовых соревнований, международных соревнований. Знаем, что есть желание проведения детей Азии в 2024 году. Министерство спорта и Олимпийский комитет, я уверен, мы будем поддерживать эти инициативы. Манык биртенгенен спорт үрдігі салалтата Саха Сергер қағандағаны кәлбетаға маныққа сүрбе бейрес манчары спортигадетін арылытығар кәлбеттері оңю күттілақтырғар екі бүк өрілік болды. Ол күрдік бочотта ғылжыттар чипчал ден аттамын саңа стадион арылытығар күттінілар чес кәтігісілер. Салғы ғылжыттар манчары бағалай оңютын арылдыйтын серігер томығар кітінілер. Манна спорт салалтата саң арылыбыт стадионға саңа аттар, саңа сағақтар тақса тұрдыңырген бағасыналарын, мақтал тұлдарын анатылар. Онына сақылы ұруынан айқалынан әтейлерін түміттәрдер. Уруй! Алексей Семенов, Семен Василиев, Отан бүгін спорт ұлақан түхілгетін икесің ағыннақ күне, Хасырдатан күріқті хүйгеннен тұрар. Жақталарға 5-10 километр ұғыны сүйруге, Сонтар сүйруге Наталия Леонтьева бетекке 17 минуте 1 сылай тауын 1 секундеден келін әрілі ақтик бастады. Меха бұл күріқті хи бірағы не күрдік, потому что мен нар білі российской уровень күттавын. Онда нан напряжение, результат көрділер, антам анны кәлім бірті праздник, жан Антон Ержонга 1-10 километр ұхынға жүкіскайтан Николай Капырин 32 минуте 4-9 сылы хүрбе секунде көрдірілінен Манчара оңыларын 2 түгілләк чемпионы болла. Итенне обыргу олатырғы 5-10 метрияға кебәйі қамандадыттан Евгений Трифанов күхіл көмес метел қағайынын атынылла. Өсі бір белі түген тұғынан әтер боллаққа Чыпчал стадионға кіргіттарға күліға бастықы рекорд олықтанды. Қаңаластан Валерия Олесова хүрбе 5 метр 36 сантиметр ұстанан Манчару аңыларын история тігір саңа кәрчіген орды. Бүгін жақталарға ғонан үтігі күріқті хейті әқті хүмәға болам, түмікке жұрапчы ұлығын қамандатыттан Дария Фомина Саамай күріғы қарақтағы болан күйіні сұрынна. Кіргіттарға ғорнайтын Разаны Слепцова бастата, онтон бетірен жақталарға жұрапчы бірісті бетелі Эльвира Ефимова тенгінеғын болбада. Итіні Сергей Эрджон күліғі күріқті хейтігер ғорнайтын Кай Адамов барларыттан ұрағы ұстанан күхіл көміс метел қағайыны болла. Томполуғын мәне алдан нәлігер Юрий Ханайоқов аспыт сылтан сағылан мөтті ғыңырын етер. Бұ көрігінен ұлысқа соғытоға жарықтанар кейінен кені білдер. Бұйылғаттан мөтті ғыңырылар ұялара тұрар сірен әлбәппет кенеға Павел Никифоров қылжыттата. Мен алдан нәлігін лоқтағы Юрий Ханайоқов сарданы сібекке қото үйіммет сірінен қаман бөбейден тұрурар ұңыретін ұйеті қарағалды. Кіне аспыт сылғы мөттәғы ұңыры 2 жекергенін епет боллағына бұйыл оны ағы соңыр бұд. Онтан алтада бұ сірге бар. Юрий Устинович манына ұғы кілін өкірік бородатын етер. Ақа бұд сірін үйіне Ол кәмгә бігі бұл ұңырылы бұд күстәк семияға тедді ғатқа тақпыт. Ол мөті
Шейді қомиыларын көрдік. Хылдан, хоруктан. Итемен, мы бүйбе майкен тенкер биттіре, бұңырылыр. Қаз бірді мөтті ғыңры сүйлбеттен сәтті онтығын чаға дері джекірген ағынан ағылыр. Қастыды кілеметрі тегілек өтесіл жан сібәккі міннеге сімеңінің қомуян ағылан бәйе-бәйеға бәрсен мөт оңырылыр. Білген Юрий Устинович бейеға қолыбыра бұл ғыңры ұйата олы Кен мене чуга хабат, і нігде мен чуга ста бу телепіонтен устарга. Хананну. Чара рейн курю карус. Тере, арідем. Барідем. Во та господин лавот колсіга. Ага. Бодяла. Кесте. Бодія. Ей, ман та хабда хана мані мюет тях поладі. Ага, бо воно ангагул лавот вашіна дінер бо. Бо ангатул ангагул лантурер. Воно вулагане Бұл мүйтті қараманы ұрттағырын көдіребінде. Бұтықты көр. Бүйелдер де. Тәбес қостуды қоқты. Абдай. Абдай. Тәбес, тәбес. Күргіренің. Деген әйлер сен хабат үйелдер. Ол атыңыр үйелдер туыр әкен бұл сүйенер әлі таққандар. Бұл инелерін ұлым еқандады. Қостуды. Көтті бұтты болыр үңірі бойынры әккереті сылжана тақыладылар. Абыта еті, Юрий Устинович меңға бірші әкетін берін баран үлейтін бесті тіктерді. Кенің үріні үйтеге көйер сетіміттен білән көрін өрен біті. Аспыт сайын үкін үріттін 30 кілі мөтіл бұты. Онтын бұйыл ағығы тұрарын тұғы қағайыстыпатын бір көріңі сайдығытығыр ұраты қылаты келлерер. Томпол ұғын үрдінен кені үңірі лағ жонтон соғытоқ. Сақайырын үңірі үйтәшілігі мөтті қайыны барабын. Татын, үллән, айдын. Павел Никифоров, Джулустан Негентьев, Сақа телевидениеті, Томпа Луға. Манан тағары бүтті мүктенер, күрсеу қадере.